coleccionar, entre muchos libros, muchos poemas. Y la verdad no es que me gusten todos los poemas, pero me gustan casi todos. Es un problema. Me traje algunos libros. Voy a comenzar por el sur de Europa. Sur de Europa refiriéndome a España, ¿no? Bueno, ya tenemos la sala llena. Pues bienvenidos y bienvenidas. Gracias por estar aquí en el recital de poesía de Miguel Óscar Menasa en Alcalá de Henares. Agradecer a la Biblioteca Cardenal Cisneros y a Luis Alberto Cabrera por su gentileza en la cesión de este espacio para que el mundo de la poesía acontezca. A todos ustedes por su presencia y especial agradecimiento al poeta. No, ahora, al poeta por su generosidad y su ejemplo en el trabajo y el amor a los hombres y mujeres de hoy y los que vendrán. Miguel Óscar Menasa nace en Buenos Aires en 1940. A los 18 años ingresa en la Facultad de Medicina y comienza su psicoanálisis. En 1960 interrumpe la carrera por el servicio militar en la Marina. En 1961 publica Pequeña Historia, su primer libro de poesía. En el 63, después de la publicación de su segundo libro, La ciudad se cansa, viaja a Italia. Reside casi dos años en Milán, donde conoce a Eugenio Montale, Salvatore Quasimodo, Alberto Moravia, Umberto Eco y al presidente de la Sociedad Psicoanalítica Italiana, Cesare Musatti. Regresa a Buenos Aires en 1965 y en 1966 publica 22 poemas y La máquina electrónica, o Cómo desesperar a los ejecutivos. En 1969 se licencia como médico. Ese mismo año abre el primer taller de poesía. En Buenos Aires tuvo grandes maestros como Escardón en pediatría, Múnich en clínica médica y Pichon Rivière en el campo del psicoanálisis. Menasa trabajó en la maternidad de Santa Rosa, en pediatría y en obstetricia, llevando adelante un trabajo psicológico. En 1970 publica Los otros tiempos. En 1971 funda el Movimiento Científico Cultural Grupo Cero junto con otros médicos y redacta el primer manifiesto. En 1974 funda la editorial Grupo Cero, que se inaugura con la publicación del número cero de la revista Grupo Cero. En 1975 publica Yo Pecador. En 1976 publica Psicología, Animal y Arte y el 22 de agosto viaja a España, donde reside desde entonces. En 1977 publica Salto Mortal y en 1978 Canto a nosotros mismos, también Somos América e Invocaciones. Con la publicación Perversión o La muerte de la palabra, en 1978 comienza sus publicaciones en psicoanálisis. Le sigue en 1979 Grupo Cero, Ese Imposible y Psicoanálisis del Líder. Ese mismo año comienza a pintar sus primeros cuadros. En 1981 funda la Escuela de Poesía y Psicoanálisis Grupo Cero. En el 82 hace su primera exposición. Hasta la fecha ha realizado 35 exposiciones.
Desde 1983 hasta la actualidad ha publicado en poesía El amor existe y la libertad, Un argentino en España, Poemas y cartas a mi amante loca, joven, poeta, psicoanalista, El verdadero viaje, La patria del poeta, La murga del solo, La guerra del golfo, Amores perdidos, La 2001 noches, poesía, aforismos, frescores, no sé si voy a alcanzar tanta altura. La poesía y yo, Llantos del exilio, Al sur de Europa, La mujer y yo, El hombre y yo, La maestría y yo, Aforismos y decires, Canciones, Carnaval de la tercera edad, Poética del exilio, Notas, diálogos, redes sociales, Flamenco, tango y poesía, La muerte del carnaval y Escritos del amor. En psicoanálisis ha publicado El oficio de morir, Freud y Lacan hablados 1, Psicoanálisis del amor, 7 conferencias de psicoanálisis en La Habana, Cuba, Poesía y psicoanálisis, 20 años de la historia del Grupo Cero, Charlas coloquio con Miguel Óscar Menasa en Buenos Aires, Freud y Lacan hablados 2, Freud y Lacan hablados 3, Freud y Lacan hablados 4, Freud y Lacan hablados 5 y Freud y Lacan hablados 6. Esos libros de Freud y Lacan son de mi actividad docente, ¿no? Por eso me llamo hablados, ¿no? En narrativa ha publicado No ve la rosa, El sexo del amor, El indio del Jarama, editoriales, Poeta condenado, Cartas a mi mujer, Monólogo entre la vaca y el moribundo, Los papelitos del estado de ánimo, Los secretos de un psicoanalista, La bella de día y Jesús y Tu cuerpo es el amor. Todos sus libros están publicados por la editorial Grupo Cero, salvo Los otros tiempos, de editorial Caldén, y El oficio de morir, editorial Biblioteca Nueva. A partir de 2003, Miguel Óscar Menasa escribe letras de canciones. En 2005 comienza su andadura cinematográfica, teniendo en su haber una veintena de cortos y 5 largometrajes: Infidelidad, Mi única familia, En defensa propia, La invitación del presidente y El medicamento. En 2011 comienza un espectáculo de poesía y flamenco, Ahora andarán diciendo, y El verdadero viaje, que se transforma en 2014 en Flamenco, tango y poesía, Soy el cantor. Con la colaboración de Virginia Valdomina y El ángel gitano. En 2016 edita su primer disco, Al sur de Europa, con las canciones del espectáculo. Dirige las publicaciones periódicas Las 2001 noches, revista de poesía, Extensión universitaria, revista de psicoanálisis, Indio gris y Miguel Óscar Menasa, obra total, revista de poesía y psicoanálisis de próximo lanzamiento. Dirige la Escuela de Poesía y Psicoanálisis Grupo Cero. Miguel Óscar Menasa estableció en Madrid relación con los poetas Juan Jacobo Bajaglía, Vicente Alexandre, Rafael Alberti, Gloria Fuertes, Leopoldo de Luis, y en el año 2010 fue presentado como candidato al Premio Nobel de Literatura por la IWA, International Writers and Artists Association. Les dejo ahora en la grata compañía del poeta y de la poesía.
Durante el recital se proyectarán cuadros y dibujos del autor. Que lo disfruten. Muchas gracias. Muchas gracias. Os haré volar hasta los confines del mundo, aunque sé que volar es un decir del verso. Si me aman, me rompen. Soy un diamante en libertad. Solo brillo en el aire. De nadie, para nadie, y el brillo será eterno. Estoy bien puesto acá. Utilizo todo por la mitad, ¿sí? Utilizo todo por la mitad. No conozco ninguna máquina totalmente. No conozco ninguna obra totalmente. No conozco ninguna vida totalmente. Yo también me he dejado llevar muchas veces por intuiciones, por grandes titulares de noticias. Hubo cosas que me tocaba vivir que nunca quise saber de qué trataban. Y hubo comidas exquisitas que nunca probé. Y comidas que comía casi todos los días que nunca quise saber cómo se hacían. Y hubo veces que me la pasaba todo el día cocinando para otra. Ah, me pasa lo mismo que a Virginia. No era culpa de Virginia, era culpa de la instalación. Hola. Cuando me tocaba triunfar, triunfaba a medias. Y nunca llegué al fondo de ningún abismo. Nunca dejé amarme hasta el final. Y en cuanto a mí, yo la amaba locamente, pero a ratos. Y hubo círculos que rompían sus límites y cuadrados que se abrían al mar. Y a mí me parecía todo natural. También dudaba de que pudiera haber un amor sin barreras, un alma sin par. Algo de miedo tengo. ¿Sí, no? Algo de miedo tengo. Vivo como asustado, como si no hubiese pagado los impuestos, como si hubiese mirado lo que no debía o me hubiese apropiado de mi trabajo. Qué mal que le he pasado, pero qué mal. Agachándome todo el día para evitar el balazo que sería certero en medio de los ojos de no haber vivido estos últimos años agachándome. Era la parte de las cloacas que sobresalía. Con la cabeza ras del suelo conocí el amor. Con la cabeza torcidita para ver llegar al agresor, descubrí sus piernas de brillante desnuda. Quise besar sus nalgas de nácar herido y mis labios besaban con fervor la vera. La bella mujer se burlaba de mis cosas. Hacía como que bailaba sobre mi cabeza y me tiraba un beso con la mano al partir. Indiferente, como si yo pudiera alcanzar algún beso. Después, al trote, movía sus caderas con intención
diciéndome tal vez que si la amaba, la siguiera. Le pregunté al primer transeúnte si me ayudaba a levantarme. Y el pobre, con ternura, me preguntó, ¿por qué? ¿Acaso te preocupa algún sueño de amor? Es un amor sin límites, le dije al caminante. Un amor que alejándose me quiere en libertad, libre de pies, de manos, de palabras, todo para el amor. Llegó la poesía y me dijo, ¿se escucha? No se escucha, sí, se escucha. ¿Mejor con micro o sin micro? Sin micro, sin micro. Sin micro. Un sí o bien un no me hicieron abrir nuevos caminos, abandonar caminos, hasta que topé una noche con la poesía, me la pasaba volando de un lado para otro, según el capricho de mis tiernas amadas, que del amor solo sabían hacer el amor. La poesía me dijo con solvencia, para vivir un hombre no necesita volar, menos aún de un lado para otro tras su amada. Un hombre debe tener los pies a la altura de los pies, el alma al alcance de una breve caricia, el sol sobre la tierra a la hora del sol, el cuerpo y la palabra cual río disponible, y a la noche algún sueño, una historia de amor. Un hombre tiene todas sus esperanzas en el hombre. Un hombre tiene como bandera la libertad, le da agua al sediento y lucha por un trozo de pan y ama, hace como que ama, pero no sabe amar. Un hombre, dijo la poesía con severidad, un hombre sabe que morirá y no le importa. Sabe que muere cuando escribe y sin embargo escribe. Sabe que cada amor lo mata y sin embargo se enamora. Un hombre, le dije, ambiciona volar. Y aunque no pueda, no le importa. Ambiciona volar. Ama la ilusión de volar, sentir en ese instante que algún día. Un hombre, poesía, es capaz de matar. Es capaz de comerse el corazón amado, quitarse de la boca con asco un beso de amor y amar de sus cautivos amantes el dinero. También, una tarde cualquiera, un hombre se deja acariciar por una brisa, un aire, un sentimiento lo golpea en el pecho y el pobre hombre se enamora y hace como si tuviera sangre en las venas y salta y corre y se acaricia con frenesí y quiere entregarse totalmente por amor y ahí viene la policía y lo encarcelan. ¿Me sigue, poesía? Del hombre hablamos. Es capaz de morir por ideales falsos, capaz de hacer la guerra por casi nada, dejar morir su otra mitad en silencio. Se mete en el centro del volcán y lo desafía. Quiere atravesar los océanos con su cuerpo, tocar la inmensidad, el cielo con sus versos, agujerear el vientre de la montaña, la piedra.
El hombre quiere llegar con sus latidos al centro desconocido de la tierra, a la vida íntima de todos sus amantes, quiere llegar al corazón de las cosas. Y se enamora, poesía, y se pudre como una flor al sol cuando alguien se muere o lo abandona. Imaginaba detenido el viento sur, era un amor que se dejaba amar, sin pasión, sin fuego, sin canciones. Era un amor que se negaba hasta en los bellos sueños, un amor que en el mundo nadie pensaría como amor. Era un amor de la piel y la piedra, del desierto y una pequeña lágrima. Era un amor que nadie alcanzaría, amor del exiliado con la ciudad natal. Era un amor perdido en la distancia, desde el Mediterráneo hasta los Andes, amor de madre que no tuvo hijo, esperanza de un pobre sin trabajo. Comencé a darme cuenta. Comencé a darme cuenta que no era libre. Nadie toleraba que a mi edad amara el amor en lugar de hacerlo. Nadie toleraba que a mi edad todavía amara la libertad que nunca había conseguido. Ni yo mismo a mi edad puedo amar mis deseos sexuales. Y después, las tardes de domingo me dejaba caer como una flor marchita para que ella me pisoteara, y nunca nadie, ni siquiera ella misma, en su temblor podía tolerar mi resurrección. La vida es una sola para todos. Por eso hubo días que algo en mí no caía. Ahí estaban las luces, me gritaban, y éramos todos ciegos. Nadie podía ver más allá de su amor. Nadie podía llorar por desgracias ajenas. Nadie podía dar comida al hambriento. Nuestra desgracia se lo llevaba todo. Así eran las frases que ella recitaba cuando valientes hacíamos el amor. Y nadie toleraba que nuestro amor fuera ese suave galope cibernético. A mi edad, casi sin piernas, sin ganas de volar, sin cabellos al aire, sin manos al unísono, grabando en tu cuerpo las huellas del tiempo. A mi edad, cuando hacíamos el amor,
Todo era alucinación, verbo y locura. Y lo peor de todo era que nadie podía soportar, ni siquiera ella misma, que yo la mirara a los ojos durante las comidas, en el baño, un momento antes de parir hijo o poema, y la miraba a los ojos cuando hacíamos el amor, y eso en verdad la enloquecía. Y su voz era magistral y nuevo, pero nunca pudo tolerarlo. Un día me lo dijo claramente: no soporto que a tu edad seas tan feliz. Deja morir su otra mitad en silencio, ¿no? Bueno, es que no, mamá. Hoy te escribo un poema y te lo digo. A mí, la sonrisa no me la tocará. Ni el amor, ni la brisa, ni la ciencia, ni el arte, ni el humano genoma, que todo lo sabrá. A mí, la sonrisa no me la tocarán. Ni el amor, con su furia que te toca y te mata, ni la brisa o el aire de la rancia ciudad, ni las ciencias ligeras, exactas y arrogantes, ni las artes profundas de alguna humanidad. Y el genoma sapiente del hombre nos dirá: de los 6.000 millones que habitamos la Tierra, humanos, debería saberse todos por igual, 3.000 millones ya están muriéndose por la maldita falta de pan. Más, al pedir explicaciones, porque yo creo que sobra el pan, el mundo entero de poderosos me respondieron con amabilidad que algunos mueren de sarampión. La droga mata, dijo el ministro, y otros se mueren por diversión. Lo que no comen no es para tanto, un error muy pequeño en la distribución. Y en cuanto al resto, los 3.000 millones viviendo y muriendo siempre la mitad, el genoma supersapiente del hombre nos dirá: ese medio cerebro que no podéis usar es la mitad del hombre que se muere por pan. Esa doble vida, la realidad, los sueños, es del hombre de la Tierra solo la mitad. Si solo muriera la mitad, dice el poeta, el hombre llegaría a cierta claridad. Mas lo que pasa, genoma amado, es que la culpa nos matará. El hombre actual, el que se muere de su mitad, odia a los seres queridos y ama la paz. Maltrata hasta la muerte o el dolor, sea mujer, amante o concubina. Educa tan mal lo que produce que envenena a los jóvenes para que nadie le robe su puesto de trabajo, su único trabajo, seguir matando a su mitad. El genoma, infinitamente sapiente, al llegar a este punto del hombre nos dirá: el hombre vive enfermo y no se curará. Para poder curarlo no alcanza la mitad. La vejez a mí también quiso tragarme. Hubo un instante en mi vida que mis arrugas y mis dolores tenían más fuerza que mi pensamiento. En ese instante fue donde envejecí, cuando me di cuenta que el poder sobre mí no era yo, sino las palabras, no envejecí más.
Vamos a leer algún poema. Este libro yo quiero mucho. Llanto del exilio. Es un libro muy hermoso. Tiene varios. Se llama Llanto de la Vida. ¿Cómo la llama? Como elefante triste. Como elefante triste. Deseo hacer el amor en pleno verano, como en mi tierra hacían los sin tierra. Se reclamaban los unos a los otros y ya no había amor. Hacer el amor, me digo, con determinación, con cierta alevosía, como le pasaba a las mujeres de mi pueblo con sus amores únicos. Hacer el amor hasta romper el equilibrio que me permite amar, como las flores que agonizan, quemadas, rotas, por el mismo sol que les da vida. Ahora, en esta lenta mañana de verano, quiero que el viento produzca ese sonido agudo y desgarrado del amor sin barrera, como hacen el amor las mariposas, donde gusano y alas se juntan para morir. Hoy quisiera practicar el amor bestial, como los cerdos hacen, y las gaviotas, y los vampiros quietos, y las bajas, hembra y macho, animales en celo, sin palabras. Y un día dije, hoy quiero amar todo lo que pasó, y mi vida se llenó de muertos. Confieso haber sido como ellos. Llegué a gozar, sentado en una silla, quieto, sin alma, esperando un verso. Y después me gustaría amar de país a país, de océano a montaña, y dejarme caer como los soldados que mueren abrazados al arma que los mata. Tengo que amar, me digo, tengo que amar como aman los jóvenes en primavera, sin importarles nada, burlándose del mundo. Me gustaría, ¿por qué no?, hacer amor tendiéndome en un verso, como las letras, las palabras hacen, y me pongo celoso porque no puedo tanto y lloro como una mujer lo que defendiendo como hombre no sirvió para nada. Amar, hoy me dejaría amar, sería el hombre muerto vivo que la mujer desea, quedarme quieto, atarme sin más al porvenir, besar la boca que besa el universo y apagar la luz. Hoy es una tarde calurosa de verano en Europa y quien se lo imaginara no hubiera podido nunca imaginarlo así, sentado y escribiendo, haciendo el amor en la cloaca de mi ciudad, conociendo a fondo la vida cotidiana. Amor y odio se parecen, amor y odio se parecen, gritaba el condenado y se abrazaba con ardor a sus propias palabras y amaba todo lo que no podía ser y caía, se dejaba caer sobre su cuerpo. Así quisiera amar, así quisiera,
con el alma partida de soledad, sin que nadie me vea llorar por lo perdido, como elefante triste que no verá morir. Tengo varios hijos poetas, pero hay dos que deben ser amigos, son Jorge Fabián y Manuel, que son poetas, entonces yo escribí este poema, Mis Llantos, para poner el listón alto, así ellos podían mejorar, ¿no? Se llama Mis Llantos. He roto tantas prisas con mis llantos. He llorado romper hasta el mañana, y rompiendo la mar lloré bravío, y el mundo conquisté con este llanto. Llanto de amor, llanto de furia, tonto llanto. Clavado en el dolor ajeno lloré de espanto, abierto a mi dolor, vidrio lloraba. Te amaba tanto, tanto, que hasta de amor lloré. Y luego las vendimias, el vino turbio, la lágrima rubí, de amante enamorado, tu cuerpo como caído, pero volando. Cada llanto me recuerda un amor, todos los llantos uno solo, llorando. Arranco de mis ojos las últimas perlas y me las como para seguir llorando. Llorando como un buey, vaca, ternera degollada, aljibe desterrado del agua, lloro estos hierros viejos, óxido lloro, lágrimas quejumbrosas, rotas por el amor, como salida de un bandoneón herido. Bella lágrima oculta, me la guardo por si algún día alguien la necesita. Entonces, aunque la ame, lloraré esa lágrima. Y esa otra lágrima desnuda, que no desea abandonarnos para ser llorada una vez más. Amor de lágrima, llantos de océano, cataratas de perlas desaparecidas, majestuoso río cayéndose en mis ojos. Lágrima del alcohol, vinagre envenenada, lágrimas del odio hasta el asesinato, húmeda mortaja de cara ardiente, ojos desorbitados por la sorpresa de verse ardiendo vivos en la cal. Era una lágrima fuerte la que lloraba, lágrimas de una guerra, una muerte violenta, lágrimas trágicas del exilio, hijo, padre, madre, todo el mundo llorando. Había en ese instante lágrimas a montones. A veces, para recordar haber sufrido tanto, llorábamos y llorábamos, mas sin motivos. Era un llorar abierto, tenía ritmo, música. Cuando llorábamos por nada, cada lágrima tenía compasión de sí misma. Al caer, lo hacían con delicadeza, con elegancia. Nunca terminaban de caer. Y era hermoso verla danzar de amor, cayendo sin caer, suave danza del sexo. Vinos oscuros, licores aromáticos, mares embalsamados en los ojos, maremotos retenidos en la mirada. Vengo desde el centro mismo del agua a llorar un dolor tan grande como el mundo. Hay cosas que no dejan esperanza, son cosas como hielo frente al sol, como querer encontrar en un mar lejano, tirado por las olas, aquel beso de aquel amor perdido, donde aún no habíamos aprendido a llorar.
Hoy lloraré las cosas no lloradas. Un amor, una muerte, aquella embriaguez. Música del dolor, llantos amados, tiernas agüitas de la infancia, lago escondido entre los árboles, donde los enamorados se ahogan de llorar. Lágrimas como piedras despeñadas, montañas caídas sobre la belleza, seda perforada por las balas del tiempo, tapándome los ojos, ya cerrados para dormir. Una pequeña lágrima atraviesa el porvenir, arranca un ojo de la noche y lo aprieta con fuerza contra su corazón, y la noche comienza a llorar. Lágrima de un continente perdido, llanto mujer, laberinto, agua sin retorno, perdida luz, hambre sin saciar, abierta. Lloro este verso ahora porque termina el canto. Agua de mí, por mí, para mis cosas, este dolor de mí, del universo en mí, llanto llorado, escribo en el poema por una muerte en mí que se repite. Realmente en mis recitales hay personas que cantan algunos poemas que la directora me ha prohibido porque dice que tenemos que hacer un recital puro para llevarlo a la televisión mundial. Entonces, por favor, Virginia Valdomino, mire, sí. Yo tengo acá el poema este que está acá atrás, sí. Que se llama Arte Poética. ¿Usted lo puede cantar? Sí. ¿Sí? ¿Está seguro? Sí. Prepárense, mi amor. Dice así. Sí. Poesía, lo sé. Rasgos sonoros
Yo también fui pobre y excluido para el FBI. La cruda margarita descubre entre sus hojas su propio fin. Escribir ciertas noches es como jugar al ajedrez. Entre jugada y jugada, entre letra y letra, siempre hay tiempo para los sueños. Mortaja y cruz, pequeñas sandalias descuartizadas, pequeño pescador ahogado por el peso de la pesca. Mi cuerpo es débil y deforme, en el fondo del mar entre los peces. Mi rostro helado, violento azul contra las tenues escarchas marinas. Mi rostro, piedra endurecida por el ir y el venir de las mareas. Mi rostro, acelado límite donde la verdad se desvanece. Brújula definitivamente desviada, toco fondo y entre los corales, abejas y mieles hambrientas devoran mi mirada. El musgo, bajo los pies descalzos, tiene un olor a viejo, a recuerdo infantil en el cordón de la vereda, esperando crecer, esperando encontrar algún tesoro en los desagües. Viviendo cerca de la nada, nos decían, cualquier futuro es promisorio. Viviendo mal, se tienen esperanzas. Murmuraciones del poeta. No solo se vive de escribir poesía, una que otra mirada al destino siempre hace bien. Darse cuenta que la cultura resucita sus muertos contra lo que nace y también por las dudas. Nací antes de tiempo, lo que deseo me lo darán dentro de unos siglos. Soy un poeta sin padre y sin madre. Y no quiero ingresar en ninguna cultura, porque fuera de mí, la cultura repite viejos vicios, canciones olvidadas, antiguas. No solo no les pasó el psicoanálisis, tampoco les pasó la bomba atómica. Hongo mutilador, me deformo al compás de tus radiaciones y en esa mutación se transforma conmigo la poesía. Deformidad para ella también la sublime. Abro su pecho y en medio de su blancura estúpida hago estallar una canción de sangre y de petróleo humedecido por el llanto de mil generaciones. Y no habrá forma que soporte semejante grito. Tengan cuidado las academias, ha llegado el poeta. Y esta vez el poeta no es un niño desolado que, solitario e indefenso, busca almas gemelas y escribe poesías, porque si no... Esta vez el poeta tiene claramente odio en su mirada. En su mirada tiene ejércitos, hombres, mujeres, millones de palabras en cualquier dirección, fuera de toda enciclopedia. De noche,
Tumultuosas estrellas como ideas se fragmentan por ser. Los sentimientos quedan arrinconados, maltrechos. Todo es grandeza. Puma, poeta de la noche, descifro mi propio epitafio. Murió porque murió. Era una alondra, vestigios de una raza. Fue la piedra y el viento. Sonora voz, arpegios del humano entre los soles. Soy, no soy. La triste flor que se derrama frente al fuego. Fruto maduro y sin embargo, simiente poderosa. Muero y me reproduzco y a la vez danzo compases cósmicos, ruidos como de bronces haciéndose pedazos, perfiles del tiempo donde mi saber alcanza la dimensión de la carne. Ubre maligna, contagiada de los peores libertades, carne en la poesía, y en esa ráfaga sin dimensiones, primer bajido del hombre contra su propia razón de matar, contra su propia razón de vivir, grito gutural y deforme, contra la propia garganta de la muerte, el hombre a sus anchas no se deja medir. Sin Dios, combinando todas las palabras, sin encontrarlo. Librado a su propia suerte, a caballo de la poesía sobre los sentidos, buscando nuevos horizontes. Y en el encuentro con lo nuevo, la plenitud es el orden de todas las cosas, porque lo nuevo, cuando tiene la presencia de ser, calma la sed y el hambre y los deseos, y no se detiene cuando se ensombrecen los rostros más bellos, porque la belleza es su movimiento, y en ese devenir enloquecido, antes de envejecer, dejo su luz entre las sombras. Esos días se descansa, se come pan, se beben naranjas heladas y se sueña. La poesía esos días lo puede todo. Emborracharnos de naranjas heladas hasta que nuestro cuerpo tenga el color de los frutos maduros y las piedras hablen y las gaviotas se hundan silenciosamente en el mar. Y cuando lo nuevo es inasible, poesía, por haber tejido su ser entre tus mallas, y cuando las ambiciones de lo nuevo son infinitas, por haber surgido invisible de tu ser invisible, deja también, cuando desaparece, hombre y a la vez felino de la noche, sobre tus vaporosas pieles, de su paso deforme por la vida, huella feroz, indeleble desgarro multiforme de en tu belleza única, monstruosidad, crecida al amparo de tus senos nevados, fuera del alcance de tus límites, silvestre y desmedido origen de mi canto, tu piel arrancada de su lugar y todavía bella. Y salí a la calle, miré así y dije, linda patria del poeta. Voluptuosa semilla, aquí me planto y creceré, y aquí echaré raíces y tendré brotes, que a su vez tendrán otros brotes. Decreto a la receta, meseta castellana,
la patria del poeta. Arrancaré perfume de tu roca, como de flor de la estación del sur, y alguien dirá, antes de los colores del poeta, vos era gris. Y yo recordaré haberte pintado los labios con mi nombre. Sobre el verde aroma del limón, caballo de los astros, indio de luz, cobre rasgado por el oxígeno vital, mi poesía, pulmón del universo, líquenes cenagosos y alforjas repleta de manzanas, detenidas en el tiempo del frescor, inmensidad, verde infinito, cebo del sol, entre la ceja del profundo mar, atlántico silvestre, ¿no veis que soy el que os saluda desde más allá de las altas cumbres? Meteórica expansión del arco iris, soy un color que ya no tiene el blanco de la pequeña pureza inmaculada, ni el manto negro de la muerte desolada, ni los ojos sangrantes del rubí. Soy del celeste cosmos del sol, la conjunción marítima y alada. Mi voz es el rasguido de la guitarra astral. Mi canto es el sonido gutural del tiempo. Canto y estallo cada vez, y cada vez me desintegro. Pierdo mi ser entre fragmentos, y en ese vacío de nave de color, porque ya no seré, recorro los espacios infinitos, montado en verde luz, pradera de los cielos, pampa tendida en las alturas. ¡Bravo! Este libro fui obligado a escribirlo. Lo tendría que haber escrito una mujer, lo escribí yo. Me acuerdo, me torturaban, ¿eh? Me escribe, escribe. Soy un cobarde, me digo al levantarme. Cuando me pongo a escribir, no puedo. Luego escribo, pero ya no soy yo. ¿Cómo me pasa a mí con el cuerpo? Cuando me acaricias no siento nada. Luego mi cuerpo se pone loco de pasión, pero ya no es mi cuerpo. Podríamos decir, le digo entonces, que poema y amor es otro el que por mí lo hace. Sentirás el amor en tu cuerpo y pondrás tu nombre al final del poema. Pero vas a saber qué fantasma o sombra hizo ese amor, escribió ese poema. Una vez, recuerdo, un gran marino se posó en mi mano derecha y escribí versos donde el mar me amaba. Y con la mujer del aliento perdido fui todo el tiempo viento desesperado, y nunca llegamos al amor o a la letra, pero rompimos la montaña, hicimos la noche. Recuerdo, dijo ella, cuando fuimos esas águilas fusiladas y tú escribías de nuestra patria y del dolor y de la sangre caída inútilmente. Sí, mi querida, mi pequeña, es cuando el amor me atropella que puedo amarte, dejarme poseer, y ahora, como un indio resignado, dejo caer la pluma y sueño que soy libre y feliz. ¿Está bien así?
que dije hace muchos años, porque dice, a medida que me acerco a los 70 años, pero ya he cumplido 77, así que lo quería decir. A medida que me acerco a los 70 años, comprendo con lujuria que estoy un poco solo. Los jóvenes que crecen todo el tiempo y los adultos que tienen problemas de dinero y las bellas mujeres que vivirán al lado mío hasta que la muerte en verdad nos separe, están muy ocupadas con sus cosas, con su propia vejez que se le viene encima, sin prisa, pero sin ningún recato. Así que te lo digo, a los 70 años conseguiré quedarme solo, sin lazo de amor y de dolor, solo, a todo el mundo que me toca vivir, por palabras, por versos, algo de música, algún color desesperado con luz propia. Pensando así, la verdad, amor mío, ¿a quién no le gustaría envejecer? A mí, me dijo ella, a mí no me gustaría envejecer ni sola ni mal acompañada. Y ya más de mil veces te dije, amado mío, que envejecen las plantas, los muebles, el pavimento, las armas de guerra, pero la mujer, el sexo y la alegría no envejecen. La sentí tan segura que llegué a pensar que ella de alguna manera me decía, podrán envejecer hasta tus versos, pero nuestro amor querido no envejecerá. Aquí estoy yo para sostenerlo. Y era tan hermosa cuando lo decía, que yo la vi diosa y desnuda, desnuda y valiente toda para mí. Y ahí fue cuando no tuve miedo de envejecer o de morir. Ella me habló del mar y yo lo entendí todo. Su carne esplendorosa sería la guarida de mi vida carnal y mi palabra. Y su carne sin límites, la carne del deseo, la pulsión desmedida de mi canto, será tumba de amor para mis huesos. Palabra contra palabra, piedra contra piedra, se escribirá una historia, tal vez de amor. Hoy dos amantes mueren y a la vez perduran en un verso de amor, donde la muerte, atada por palabras, unidas entre sí al sol, ocupada con alguna inocencia de sus cosas, nos dejará vivir un día más, un amor más, nos dejará terminar este poema. Y después, dijo ella resignada, la muerte perseguirá a los amantes hasta alcanzarlos y algo les dirá, repitió ella, interrogándome. Bueno, le dije yo, tranquilizándola, si se tratara de nosotros dos, la muerte no dirá nada. Se quedaría enmudecida, pálida de dolor por tener que matar tanta hermosura. Pero algún día igual lo hará, insistió ella, terca y ensombrecida. Y yo, macho y cantor, sin darme cuenta de mis años, le dije toda la verdad. Tenemos como 100 años, mi amor. Algún día verá. ¡Bravo! Poesía, dije, no viene a salvar ningún mundo, porque la poesía es en sí misma un mundo diferente, y hay que atreverse a vivir en el mundo de la poesía. Este libro lo publiqué en 1975, ¿cuánto hace? Similar, ¿no? 42. Del cual le quiero leer uno, un poema llamado Certidumbre. ¿Qué tal, ya?
Puedo ponerme triste por aquello que nos diferencia y aquello que nos une. Me identifico, soy un hombre del sur. Parado, los vientos cálidos pasan por mi cabeza, los fríos por mis pies. Mis genitales miran hacia el oriente, donde nació mi padre, donde crecen los linos, donde el amor me dicen y los ríos son parecidos en el color y la frescura. Conozco de los pasos hacia adelante y de los pasos hacia atrás, de las peligrosas caídas y de los saltos hacia el cielo. Tengo ciertas costumbres extranjeras en mi país. Hago el amor y sueño. Cuando envejezca, cuando mi piel se caiga, porque soy incapaz de sostenerla, entonces mi palabra levantará la voz, agonizando, el canto se hace más fuerte que viviendo. Poema 32. Estábamos acorralados, pero libres. Vivíamos solos, pero vivíamos del amor. Y nos arrastrábamos entre las piedras, pero siempre estábamos en el aire. Buscábamos la luna en pleno día y el sol a medianoche. Buscábamos la caridad de los burdeles y, claro, nunca encontramos nada, pero gozábamos como locos. Una noche, eufórico, le dije: si no quieres naufragar, pequeña, aléjate de mí, porque a mi lado estarás siempre atada, encadenada al goce, porque yo soy el que goza con el goce ajeno. Estar a mi lado es encerrarse para siempre en ese tiempo donde la mujer puede arrasar el pasado, desterrar los recuerdos y comenzar la nueva historia del amor. Ella, corriendo todo el día por la calle, buscando algún trabajo, un falso amor, y yo plantando legumbres y lechugas en el patio de nuestro piso céntrico. La espero, hago como que la espero y escribo. La espero, hago como que la espero y pinto. La espero, hago como que la espero y retoco algunas fotografías del pasado lejano o cercano, para que todo mi pasado, también el día de ayer, alcance la belleza de la luz, del color, de la poesía, de este porvenir radiante que aún no he vivido, pero que puedo sentir cuando lo escribo, cuando con algún color desesperado mancho para siempre la pureza del negro. Me gustaría dejar de jugar hoy para seguir jugando siempre. A veces toda la vida es eso, le dije. Me gustaría adelgazar para poder seguir comiendo, o trabajar de noche para no soñar, o emborracharme todo el día para mirar mi sexo y verlo doble. Y a ella, esta vez, no la besaría, la arrastraría de los cabellos tal cual un hombre primitivo hacia las orillas de un poema y la arrojaría a ese vacío de luz, a ese abismo insondable donde la palabra tiene la magia
de la magia todo el poder. No éramos exactamente un hombre y una mujer. Yo de ella lo sabía todo. Ella de mí no sabía nada. Cuando yo le hablaba en voz alta de mi propia inteligencia o de mi amor, ella no entendía nada, pero me amaba. Un día se lo dije con valentía: ¿qué puedes amar de mí si nada conoces? Eso, me dijo ella, de ti amo el misterio, lo que prefiero no conocer, para que la fantasía de mis sueños sea la realidad de nuestro amor. Con esos pensamientos, a veces, la atropello conduciendo un camión alrededor de la mesa del comedor y ella no se da cuenta de nada. Tornados, dice, terremotos, y ahí, en medio del mundo callándose, los dos solos, abrazados uno al otro, resistimos la inclemencia del tiempo. A mí me pasa que, como la conozco tanto, me da vergüenza dominarla con mi saber, pero debo confesar que me divierte verla saltar de alegría o llorar hondamente cuando le digo así o de aquella otra manera que directamente la enloquece. Ella cierra los ojos y me escucha, y ese es nuestro amor, nuestro poder. ¡Bravo! Querida, querida Olga, muchas felicidades, te deseo en tus 68 cumpleaños. Mm. Que tenés más, entonces. Ah, mi amor. Bueno, te voy a leer. Cuando nos conocimos, en las lejanas orillas del tiempo, el brillo de nuestros ojos era la luz de los nuevos caminos. Hoy vengo a decirte, tratando de festejar tus 68 años, que el brillo aquel perdura, sobrevivió al paso de los años. Algunos fragmentos de nosotros muestran el paso de los años, pero la mirada es el alma de nuestro amor, y el alma, querida, no se arruga. Cuando terminó. ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Qué? ¿Dijiste algo? Para terminar. Ah, ya, dice. Mentirosa. Jubilación. Así es. Después de haber cumplido con todas las tareas, me pregunto, muy cerca de los 70 años. Parece que después de los 70 no escribí, pero sí. ¿Quién me ama? ¿Quién vive en mí? ¿Acaso yo haya sido, a pesar de todos mis amores, a pesar de todos mis trabajos, un hombre solitario? Mi familia, mis hijos, la mujer del comienzo, mis amados discípulos, ¿sabrán algo de mí? ¿Alguno de mis versos habrá entrado en sus vidas? ¿Alguno de mis versos alivió algún dolor? Y esa mujer en plena libertad que ambiciona mi canto, ¿ha podido algún hombre amar esa belleza interminable? ¿Algún hombre ha podido dejar crecer una mujer a su lado para verla partir si es necesario, porque el mundo y el amor lo esperan? Y no quiero exagerar, solo quiero preguntarme, ¿por qué vida habré pasado? ¿Qué dolor me atormentó? ¿Supe acaso amar y dar sin preguntarme por qué? ¿Y a mamada poesía, supe dejarla volar? Le di alas al poema, a mis versos, alas di, pero nunca he podido
de mi casa salir. El poema está volando y nadie lo detendrá. Volar era su destino, pero el mío era cantar. Por eso dejo partir versos, amores y dichos. Cuando volando se alejan, comienzo una historia nueva. Y no quiero molestar ni a jóvenes ni a mayores, pero debo confesar que mi alegría es brutal. Tal vez ya estoy ilusionado e imagino una vida nueva, espléndida y diversa que nunca podré vivir. Mas sin embargo deseo estar muy bien preparado del alma, de los dineros, del cuerpo, de los amores, por si llegara a pasar un día cualquiera de esos que los humanos contentos nos pongamos a charlar. Por si llegara a venir ese día, quiero estar defendido por mis versos y algún pensamiento más. Y si nunca ha de llegar, no importa, sigo estudiando, escribiendo y denunciando, amando, siendo feliz. De la manga, ¿no quiere leerlo? Lo que usted diga, le encantaría. Venga. Un poema dedicado a los museos, qué raro, ¿no? No, no. Es fácil dedicar un poema a un grupo de científicos y poetas. Cumplir 60 años, prisionero. Prisionero soy de una larga condena, porque la palabra no otorga libertad. Digo huella, y huella se hace carne en mí, arrugas con el tiempo, dolores del amor. Huella, te digo, y existen los caminos. Huella de mí, y al menos en soledad, algún sendero, algo habré conocido, algún paso habré dado al comenzar. Huella del alba anuncia que el sueño terminó, que viene el universo, la mujer y el hombre, que el mundo todo viene para hacer poesía. Y la vida, ahí viene la vida que se terminará. Digo árbol, y el verde forja toda mi realidad. Verdea el corazón de las mujeres ancianas. Pone en el centro del corazón de mi amada la esmeralda perdida que brilla en el silencio. Y cae, hasta llegar a su verdad de musgo. Verde que se detiene para que el mundo se piense florecido, húmedo, inquietante, verde de amor muriendo sobre la hierba. Digo decir, y a borbotones de cataratas, de mundo, se hacen plenas las palabras. La mujer que nada en mí veía, al hablar, vio de pronto solo una luz en mi mirada, mirada de fiera. Selva acorralada de luz. Mujer, decir mujer, abrir ese destino, ennoblecer el llanto, encumbrar el amor, poner gacelas en el andar del caminante, sonidos de agua y pájaros en su cantar, violín herido subiendo entre tus piernas. Digo violín, amada, digo violín herido, y un aullido espectral hace del alma, callada y quieta melodía desesperada, abre tus ojos al agudo vacío del amor. Digo ferrocarril y viajo sin detenerme nunca, haciendo siempre ruido desde el oriente al sur, y máquinas y obreros y fiestas de vendimias y muertes que su destino nunca encontrarán. Tren del oeste, digo, y crujen las praderas. Una bala de plata atraviesa los ojos de la noche,
Un caballo blanco muere de sed en el desierto y la mujer de los rizos dorados muere de amor. Caballos, imaginad, caballos atados a sí mismos, atrapados por la velocidad de liberarse y volar, caer como las piedras de la montaña al río, llegar al fondo de las cosas sin dejar de caer. Digo cerdo, lombriz, serpiente y pájaro, y el sexo se deslumbra de sí mismo. Abre las piernas y habla, dice del mar, cosas como verde azuladas. Se arrastra antes de volar, y cuando se arrastra, goza, y cuando vuela y cuando cae, nácar o plata es su sonrisa, y se arrastra por el dolor y goza de la vida, y vuela, y se deshace de besos y de luces, sexo del amor, le digo, de la vida viviendo, poema, libertad, guerra contra el hambre, dulzura del decir, quiero vivir en el deseo, y digo muerte, y aunque no lo dijera, poeta enmudecido, igual he de morir. Por eso que la palabra nos condena cuando hablamos al goce y al deseo. Sin libertad, prisionero de la palabra, con la alegría de haber sido hombre, con el alma ya lanzada a los vientos, sin dejar rastros, mi cuerpo morirá. Ser poeta y otra cosa. Entonces, Alonso me puso el ejemplo a mí
que soy poeta y trabajo de psicoanalista, fundé una escuela de psicoanálisis, entonces me daba como ejemplo de que la poesía sí permitía la poesía y otra cosa. Pero lo daba como ejemplo, así que no debe ser común. No debe ser común. Después, por ejemplo, yo tengo una cualidad como escritor, como creador, que dejo crecer creadores a mi alrededor. Y es una cualidad. Yo escribo y hay 30, 40 personas a mi alrededor que escriben. Cuando comencé a pintar en el 79, creo, bueno, 10 años después, en el 89, ya había 15, 20 personas que pintaban a mi alrededor. Y algunos con mucho éxito. Algunos mejores que yo. Porque yo, por ejemplo, no puedo hacer lo que hace Virginia o lo que hace Olga, pintar, no puedo. Ellas hacen verdaderas obras de arte, yo no puedo. Pero claro, pero ellas surgieron a mi lado. Olga en particular, yo estudiaba con ella cerámica. Y después me puse a pintar. Esto lo digo en público para que vuelvas a la cerámica, que eras un genio. Hay una pregunta también. Sí, sí, ahora. Pero también hubo alguien que dijo que el mundo tenía que mover los poetas. ¿Es que el mundo se lo puede mover la poesía? No entiendo. Hubo alguien que dijo que el mundo lo tendría que mover los poetas. Los poetas pueden mover el mundo. La poesía puede moverlo. Bueno, cambiar. Yo le voy a decir una cosa. Pasa eso. Nosotros actualmente vivimos y amamos y sentimos como lo dijeron los poetas de hace 100, 150 años. Es decir, que lo que aparece en poesía después se hace naturalidad, después se hace natural, cotidiano. ¿No? Porque ya Heidegger hablaba, ¿no?, de que la poesía es un decir que sale del lenguaje, pero funda el lenguaje. Porque lo que perdura del lenguaje es la poesía. Y lo que perdura de la historia es la poesía. Porque cuando nosotros leemos un libro de historia, lo que leemos es la versión de los vencedores. Porque la verdadera historia de los pueblos está en la poesía. Es decir, que sí, que sin poesía el mundo sería otro. Sin poesía el mundo. Y la verdad, ¿no? Perdón por la mente. Dios ahí no tuvo piedad. Sembró poetas en todos los lugares del mundo. Es decir, que es difícil escaparse de la poesía. Dice que hay barrios violentos y hay barrios no violentos. Hay países violentos, bueno, pero la poesía está en todos lados. Hay un verso de Menasta que dice, si es posible el poema, es posible la vida. Claro, es así, es una frase que se me atribuye, pero es una verdad de perogrullo, porque sin poesía no hay vida. La poesía es la que va marcando cómo se va a vivir. Hay poemas míos que mis contemporáneos no entienden, ni tragan, ni con saliva, ni con alcohol. Pero yo me doy cuenta que son versos, son poemas que se vivirá así. No, hay una mujer en mi verso que no existe. Para los contemporáneos, para mí existe porque la estoy escribiendo. Pero que en un tiempo futuro habrá esa mujer. Porque además, por ejemplo, lo que hemos visto... Y no creo que el Grupo SEO sea una cosa original en el sentido de que hay más poetas mujeres que hombres. Eso es una cosa que está ocurriendo en el mundo. Porque ustedes, para reflejarnos un poco, mi memoria, no la de ustedes, ¿no? Toda revolución fue precedida por un poeta. Recuerden, todas las revoluciones hubo un poeta antes que
iluminó la revolución. Y bueno, y la mujer está forjando la poeta, la poesía femenina, que forje la revolución femenina. Que a mí no me van a fusilar porque escribí versos a favor. Pero cuidadito. Quería comentar a Miguel que yo no le conocía, no soy de aquí de esta. No, no. Un poquito más alto. Que digo, sí, puedo hablar de alto, sí, no hay problema. Que digo que yo no soy de esta zona, he venido a un arco cultural y me he visto esto y he venido. Y quiero agradecer a Alcalá y a usted o a ti, claro. Me da la sensación de que estamos ahí en San Vinín, en el año 70. Un poema que has hecho me ha gustado una barbaridad. Y ahora he venido a Alcalá y estoy en la Escuela de Arte Dramático después de haber pasado por unos empleos de banca. O sea, imagínate. Sí, después, por ejemplo, yo soy un convencido que la poesía que no denuncia no es poesía. Entonces, la pregunta mía, porque guardo sí. Un sitio, es que yo estudié en los jesuitas y de pequeño pues nos inculcaron mucho la poesía, ¿verdad? La pregunta es que yo tengo un amigo argentino que escribe divinamente, y pregunto, ¿por qué los argentinos tenéis esa dicción tan bonita, ese vocabulario tan bonito y esa forma de expresar la poesía que yo pido y quisiera tenerla? El motivo es triste. El motivo es gracias por haberme... Argentina se sometió a varios dueños. Al dueño francés, al dueño español, al dueño inglés, al dueño alemán. Por lo tanto, somos verdaderamente el país más culto, porque acá, por ejemplo, en Europa, son todas regiones. Recién ahora los españoles conocen algo del francés, de la cultura francesa. Recién ahora los franceses conocen. En cambio, en Argentina fue por imposición que nosotros tuvimos una dominación que, claro, supimos aprovechar, ¿no? Yo me acuerdo haber leído poesía no argentina desde muy jovencito. Es decir, que a veces cierto tipo de dominación no son tan malos. Bueno, señores. Muchas gracias.